Alors, bonjour tout le monde, ici Tché. On se retrouve pour une petite vidéo commentée live avec Tino. Aujourd'hui, on fait du Wigger Match. On va jouer en Stick and Stone ou Caillou et Bâton. Et là, vous allez m'entendre rire tout seul ou parler tout seul, mais c'est à cause Tino est au bout du micro et ben moi je l'entends, donc inquiétez-vous pas, je suis pas fou. Donc bon, je pense c'est la première fois, Tino, que tu joues en ce type de jeu là. Mais faut dire que Tino c'est genre le meilleur au monde en oh oh ah, je l'ai eu, je t'ai eu, Tino. Non mais Tino il est vraiment fort en oh non, oh il m'a eu. Tino, je te hais. Oh non. Attends, j'arrive là. Allez, c'est bon. Où sont-ils? Ben, tu fais des points en tuant les personnes. Puis quand il reste plus de temps, ben la partie elle termine. Puis si tu tues quelqu'un au tomahawk, si tu tues quelqu'un au tomahawk, il perd tous ses points. Oh! Oh non! Oh, je me suis fait tuer au tomahawk! C'est vraiment nul. Hey, je me suis fait tomahawker tantôt. Puis là, je suis le premier encore. Ah, j'attendais, je voulais l'avoir dans la tronche. Je vais essayer de tomahawker quelqu'un là. Puis si tu te fais rien que côté, ça donne 25 points, Tino. Puis tuer quelqu'un en lançant un projectile, ça donne 100. Et voilà. Donc ça en vrai, je pense que personne utilise ce style de jeu là pour se faire de l'argent, c'est pas juste pour. Oh merde. Ah. Ah. Oh non. Oh non, je me suis fait avoir. T'es où, Tino? Oh non, je me suis fait avoir. Ah, je suis vraiment pas bon en vrai. Oh, il y a quelqu'un sur le toit. Mais où est-ce que vous êtes tous? Est-ce que c'est toi, Tino? Ah! Oh non! Nif nif. Snirf. Ouais, il reste pas beaucoup de temps.
tous en dedans. Non, non, non. Oh, le kill de fin. Et voilà. Donc, Tino a fait un 18-9. Ah, mais tu t'es fait avoir par un tomahawk. Ah, donc, Tino a 18 kills et 9 dead. Moi, je crois c'est... Attendez. Moi, 18 kills et 11 dead, je crois. Donc, c'est ça, tout le monde. C'était juste une petite vidéo détente en Wager match avec Tino. Donc, merci tout le monde. Je vous invite à vous abonner à ma chaîne si c'est pas déjà fait. Parce que des parties amusantes, il y en aura tout le temps. Donc, c'est ça tout le monde. Au revoir.